Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 5 de Danger Romance. Kang está celoso basados en el libro. ¿Qué te pasa, Kang? ¿Por qué siempre nos acosas mientras estudiamos? Pinfa también comenzó a quejarse. Kang normalmente no causaría problemas con ella antes, pero ha estado raro desde que están aquí. Sylon ya no es tu tutor. ¿Lo olvidaste? Kang se congeló y puso el vaso que sostenía sobre la mesa. Su mirada pasó de ella a su antiguo tutor. Durante este tiempo, Cylon actuó como un extraño para él y no lo saludó cuando los dos se encontraron en el patio de la escuela. Aunque muchas veces, Kang hizo todo lo posible por mirar en su dirección. Solo querer recibir una sonrisa a cambio, estaba bien, como un niño que se niega a crecer. Inicialmente, Kang trajo dos vasos de agua y uno de ellos era para Cylon, pero ahora tomó uno y se lo bebió. Luego pasó el otro vaso a Pinfa. Cylon no estaba sorprendido por la escena que tenía delante. Desde el principio entendió que los dos vasos de agua en la mano de Kang era para él y Pinfa. En este momento... Kang a un lado sacudió su muslo con orgullo como si hubiera enojado a Cylon, pero cuando vio que a los dos no les importaba y volvieron a seguir estudiando, solo pudo sentarse malhumorado. Kang sabía que estaba molesto, pero se odiaba a sí mismo porque no sabía por qué estaba molesto. Simplemente no le gustaba verse obligado a ver una escena tan íntima y un sentimiento extraño se extendió por él. En su mente, pero Kang optó por no seguir pensando profundamente, dirigiendo su atención hacia ella, hasta que se resumió a sí mismo. Ahora mismo está celoso de alguien, y esa persona no es otra, es Pinfa. Conociendo sus propios pensamientos y consciente de lo que quería hacer, Kang tomó su mochila y se la colgó del hombro bajo la mirada directa de dos pares de ojos. Por otro lado, las dos personas están pensando que no saben lo que él está pensando, pero solo quieren ir y venir. También, debido a sus dudas, ni siquiera tuvieron tiempo de ajustar su postura al sentarse. ¿Qué está mal con él? Cylon miró con curiosidad a la persona que acababa de desaparecer. La posesividad de los niños. ¿Eh? Conozco a Kang desde que éramos jóvenes. Fue mimado por su madre y su abuela. Mientras no obtenga lo que quiere, definitivamente no se dará por vencido. Sigo sin entender. Cylon no sabía por qué Pinfa le dijo la naturaleza de Kang. Es como un niño al que le roban los juguetes, pero es un niño muy egoísta. Pinfa sonrió y siguió leyendo el contenido del libro. Estas palabras hicieron que Cylon, que acababa de entender la razón de su corazón, Gritará que el juguete que le habían robado en ocho o nueve partes era pinfa. Por su expresión facial sabía lo importante que era pinfa para él, por eso no podía seguir sentado ahí y fingir que no pasaba nada. También quería saber qué se le ocurriría al niño testarudo. Kang no permitió que Cylon perdiera el tiempo especulando sobre sus cálculos, porque en la tarde del mismo día, Cylon recibió una llamada de la señorita Jean. Ella dijo que tenía un asunto importante, por lo que tenía que llamarlo en medio de la medianoche y hacer una cita con él para discutir algunos asuntos en la mañana. Tarde del día siguiente, Cylon tuvo que volver a sentarse en el sofá de la habitación de invitados de Kang, aunque pensó que nunca volvería a poner un pie ahí. ¿Kang no está en casa? La señorita chin lo invitó a sentarse detrás del pequeño sofá y Silon preguntó. En este momento, la señorita chin estaba sentada en el sofá largo como siempre. No, vi el niño ir a la casa de Nava. Sí, Silon respondió en voz baja y bajó ligeramente la cabeza. Silon se siente un poco culpable por decepcionarlo porque hizo que su nieto suspendiera una materia en el examen parcial. En realidad, la abuela vino a ti. Hoy por Kang. Silence sabía bien que lo que la abuela quería decir no era algo bueno, porque por la expresión reciente de Kang, también podía decir que estaba muy insatisfecho con él. Kang espera que regreses y continúes instruyéndolo. ¿Qué es lo que dijo la abuela?